förum í rama, förum í varmafræði, förum í þessar vatnsaflsvirkjanir, vindorkuna og í alla vélaþættina, burðarþolsfræði og mikil starffræði. Þannig að þetta er svolítið svona sambland af öllu sem að fara að kynnast þarna. Og sérstaklega okkar í kennslu, sérstaklega í tæknifræði, er mjög góð verklega aðstaða þar sem að nemendur geta hannað og smíðað þar sem er hannað sjálfir. Þú lærir fræðina, þú lærir hvernig átt að hanna hlutina, þú lærir hvernig átt að teikna þau og svo lærir þau að smíða það. Ef ég á að nefna einhverja kúrsa sem ég fannst undirbúið mig mest, þá er ég að segja Hönnun X, þar sem að maður fær í rauninni bara verkefni og verður að klára það. Það er ekki búið að móta einhverja ákveðna leið til þess að leysa verkefnið, maður verður bara að leysa það. Býður upp á svo marga valmöguleika í framtíðinni. Að hafa kynnst mörgum mismunandi fögum upp á það bara geta fundið hvað mér finnst gaman að gera. Orkuiðnaðurinn er sífellt að stækka, þannig að möguleikarnir eru mjög miklir.